Ili Ungkhayap hoiye. Sirarakhong khawui awungane. Iram Sirarakhong hi rida Kampha da hosaiye. Kamphawui atam eina ithumna thuikatheilila Kuki hithāda pānhairasā kho. Thawaiwui atungli, Thoyeewui atungli Kamphali thari sāye da arui Thoyeewui khararnaonala hāngdalei. Thoyeewui atung chili aruihon Mahadev hoda khalei apam hi, hili iramna Wuzirphung hoiye. Wuzirphung hiwui eina yangkakā kaphung chili Unghonpasina Kampha kaphung hoiye. Hiwui alungli leida khalei chi Kukibing chi, chi iramwui eina kharāne. Iramwuili kapamne. Iramwui eina achā khararchanva simlak, simlak maning, khu 14 chili vāpānhairasaiye. Wuzirphung chida Mahadev chilila khu pānsaiye. Gwaltabi eina Mahadevwui marak chili Theisitphung chida chilila pānsaiye. Theisitphungwui khararchanla leiye, aruila Yaingangpokpili hoknao vāpharāye kajiwui khararchan chi. Theisitphung chiwui, Gwaltabi ngalemwui chili, Theisitphung da khalei chili, hoknao chi Yangpokpi shong vāpharāthuihaida chili Yaingangpokpi chili rida Oknaopokpi kaji chi. Chithāye kajiwui khararchan chi, hithāda khararnaowui eina kasā samphangai. Hina vāsumda kuimareida Tangkhul khu khaleilila zangai. Tangkhul khumang eina khu 14 pānkasā chi. Ara chila yāmamānhailaga ara Khongjai khu hi 17 shukha hi rāpānkahaina ara. Da iramli pamkasā chiakha, iramwui lamli pamkasāna kajila maningla, rimeithuida Songphel kaji khu china rāpamhailaga, naoda Songphelnala Molam kathāli yorsang, khangateila Khongjaina thāda athumwui pamkhangaingai chi rāpamhailaga, iramnala mayangsangluimana. Kala iramwuina da khareli Kabui Sipi kaji apam akha leiye, Khongjaina pamda khalei alungli leida lei aruila. Amingla Kabui Sipi hoda leiye. Kabuipasina khiwui vang eina Kabuinaoli hili thi sāthathaokhala da rākhangathing. Ishi Kamphanala khiwui vang eina hili mi rāthisangkhala da ishinala kaphā. Ani khanisi, khaninishi chi phākhangarok chi ungsamphanglaga, khiwui vang eina ishiwuili rāthisang, khiwui vang eina nashiwui ngaleili thisangngasak kaji hi tui ngaphat sāye, tuisot leiye, chiwui khararchanla leiye. Da aruiruiva nganaimeithui kaji hi Molam kaji khu china, chiwui thili Songphelna, chiwui eina mathang mathang tāsumlaga Mahadev, Unghonwui atungbing chili chithāda pānda khalei chi, chiwui area chi, ishi Kamphawui ngaleina kaji hi khararchan chi chithāda cover sāi. Ara Mahadev ngalemli khalei, Yangpokpi ngalem shong khalei chibing chi vātāye, chieina tangda chiwui alungli khaleibing chi, chi khararchanli Sirarakhongli wui eina, Sirarakhongwui eina shim mapānkahai khubing chili naoda mapānla hongthuikahai eina Khongjaina rāpānkahai hi leiye. British wui shongfa wutkhangasak atam chi iram mawutrarthui chi. Chieina athumna khawut atam chi hapta akhala pisanglaga wutzata chi, chiwui chikathāwui kasak. Chieina British na ot sāphungkhangasak, kaja ramli, leihā alung chili ot sāphungkhangasak hili maphungrarmada Kukina rāpamkhuida Songphelna khangahān chili rimeithuida Songphelli, thākha nashina ot sākaphungranu, shongfa sākhamathāranu, hi nashina yangruma, kaji eina mayangarokta chili khangatei condition khangatei maleiluila, Chi khani, maram khani chiwui vang eina ashili rāpam khangasakna. Ma, athumna kapānva rāpān papammei, athumwuina da shichinla shichin papamda leiya. Hi khareli, arui ina hāngkahai thāda khareli otsā kaphungwui, shongfa khawutwui maram chieina rāpamlaga athumli thāda free hand mikahai thāda, athumna pamkahai chili ishi khararnaobingnala mavāyangrarlui kaji thāda, hithāda sāpamhaoda, arui rāshungda athumwui pamda khalei chi athumwuina da thāda leida lei. Athumna akhavāla, athumna akhavā sālaga pamda lei. Kha hili athumli mihaira, hithāhaira kaji document kathāva mangavāla leihaowa, athumnala athumwuina da thāda pamda leida khaleina. Mai, Kukili, ridava Kuki dala mahomana, Khongjai da hosāya. Khongjaiwuili boundary sāda leihaokida, ashinala rānganai, nganaida khaung ngavaiya. Chieina ithumla khangasar sāda chi ngaklaga mayon pamda leiya, arui rāshungda. Da ithumla ningsanglāk eina, yang eina mayonda khaleina. Mai chiva ishi yurwui program policy li leira. Chi ithumna hi hi da hāngki jila saklāka. Kha athumna okthui sālala ithum Nagawui azingli okthui ngasak phungra. Maningakha athumva Kukibing hiya athumwui otsakva khararchan eina tangda lengkakhui, athumwui kharing kharakli kaihenmeida, karammeida, kapikda sākazat hi theihaokida, athumliva condition mathālāk eina haimilaga okthui ngasakra. Pam ngasaksei jiakha condition chi mathālāk eina leilākra. Maningakha athumli shitkasang hi vātlāka. Aruihonwui otshotli rinlaga jiakha ishi yurwui alungli pukhangapa rākashokla leihaira. Date 28 March thang hi ishi khalatta kapta khangarokla leihaira. Date 11 thang hi iramli hithāda khangaruma meeting la ungpamhaira. Ithumna machuksāya. Ara hithāda yurwui alungli ning khangapak leida hithāda kapta ngarok kahai hiva zingkum karan kazanglaga ungsik nikra da phaningsāya. Wuk khananglāk eina leikasā chi masāngla tharā thangwui alungli table akhali ungphazā khangarum, seihā sā khangarum, stage akhali tui ungmatui khangarum, hikathā hi theilaga ringphānaida ishi Tangkhulnaobinglila message hi mikhangaina kajiva hi Varivarāwui khangarānlāka. Ithumna machukta mavāshungla leikasā hi Varivarāwui lumashan khami manga eina hithāda ithumli akha ungsā khangasak. Chimang maningla date 13 April thangla hithāda hakkhameiya kahaka team ungrumluishitlaga hithāda khanishida hithāda rāngarumhaida ringkaphā chi hāngkhavai maleimana. Chieina Tangkhulnaobing ithumna kaikak khavai masāla kha ngasikkhui khavai apong chili ithum machuklaga, katom ngaroklaga, ithum Tangkhul khokkha yangkha sākhavai kaji hi ajawui otshot hiwui hina message akha sāda ithum khokkha yangkha sāusei kaji hi hāngngailāka. Yaruili akashida hithāda hāngkhangaina, ishi Tangkhul khokkha yangkha sāda ithum akhalala akhalala rip rip muikhavai hi eina ithum mai mashila khayui samphangra kaji hi Tangkhulnao katongali message hi mikhangaina. Nathumna nganāmida khalei hiwui vang ringkaphā ningkashi mida leiya. Nganākakhui saikoranala otsak eina sāshoklaga ithum khokha yangkha sāsa kaji hi hānglaga hi eina tanghaoga, ningshilāk haira.